Video yathu lero tonisana amene mungapezere zinthu zimene mwazitilira mwangozi ndi mukufuna kuti muzibwezerese mfoni mwanomo bwera mwatilira chinthu chofunikira ndi tatene tuneseni kuti matani ndi zinthu zozimangotengerano kuti munazipangira delete kutiko. Ngati munazipangira delete kugwisa ntchito gallery ndi kuti mapita ku gallery ko kera ngopita pali maline atatu kenako recycle bin uku kumapezeka zinthu zonse zimene mwadeleta mu 30 days imeneyo. Ndi ngati mufuna kubwezeresa mumangosankha chimene mukufunacho kenako ndikupanga restore ndi kuti chimabwerera. Koma ngati munadeleta pogwiritsa ntchito file manager ndi zimangotengerera kuti file manager ano ngotani komano tingonesa kayo mfoni mwangamu kuti mukampange motani ndi munsegula my files yo mapita apa pali madoti atatu ndikupita apa lembe kuti recycle bin ndi kuti zinthu zimene mwadeletaso zimakhala ukuku ndi kuti mukafunanso kuti mubwezerese mangochisankha chinthucho ndi kuchipanga restore. Ngati mwadeleta pogwiritsa ntchito files wa Google ngati uyu ndi kuti mumapita apa pali maline atatu ndikupita apa pa bin ndikusankha chinthu chimene mufuna kuti muchibwezeresecho kuchipanga click ndopanga restore musimu ndi kuti chimabwerera. Kaya anali photos wa Google ndi kuti mumpanga click ndikupita pa collection ndikupita pa bin ndi kuti zimene munadeleta zonso zimatha kukhala ukuku. Komano ngati kumene kukumwayang'ana kulibeko ndi kuti kapange download application uyuyu ku Play Store wa Desk Digger ndi kuti azakuthandizirani kubwezeresa zimene mwadeletazo. Ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni wasayiwala kupanga follow. Tiye tionanso video yotsatira.